bí bàtà bá ró láròjù ó ṣetán tí ó yá ni. Oníbàjá bá ń sin ó di dandan kó mojú olówó ẹ̀ torí gbogbo ajá ló ń gbó èyí tó gbó lágbójú ló yá dìgbò yìí. Omi àmójù inú ló fi ń run ni bàtà tó ń ró kólákólákólá láròjù ó ṣetán àti yá ni. Má kàbùkù àwẹ̀ mo ní kó má kàbùkù àwẹ̀ kí ló ń jó ẹ lọ́wọ́ tó fi jólẹ̀ ṣé wọn nìkan ló máa ṣiṣẹ́ ìjọba.